tere tulemast kanali püsivaatajad ja muidugi tere tulemast ka kõik need, kes on päris esimest korda siin. Ja täna ma tahtsin teha niimoodi, et te näeksite, mis ma siin laua peal teen, aga mul ei õnnestunud kuidagi kaamerat niimoodi panna. Aga ma näitan ära, mis ma teen nimelt samal ajal, kui ma räägin teiega. Ma arutan lahti oma Moliné lõnkade eelmisest Dimensionsi protsessist. Otse pilt, mis siin selja taga on, kassipoeg. Ja samal ajal ma räägin teile, milleks ma valmistun. Juba umbes aasta aega tagasi ma otsustasin, et oma kogemusel uuriks järgi, mis asi on koopia tikkimises. Et hakkan ma rääkima odavatest Hiina koopiatest. Et nimelt ei ole mingi saladus, et paljud Hiina poed ja tehased toodavad kuulsate tikkimiskomplektide analoogia. Ja sellest tegelikult videosid YouTube'is on, aga ma ei ole näinud nagu vist ainult ühte sellist, ei, ma ei ole näinud mitte ühtegi sellist päris ausat videot. Mida ma mõtlen ausat? Ausat videot selles mõttes, et digitakse valmis originaal ja digitakse valmis koopia, ilma, et selles koopias tehakse mingisuguseid parandusi. Et ma olen näinud hästi palju seda varianti, et ostetakse see Hiina analoog. Ja siis tehaks umbes selline video, et ma nüüd hakkan tikkima seda, et vaatame, kui kvaliteet need on. Võetakse ette originaal see skeem, võetakse ette lõngad, hakatakse võrdlema ja hakatakse tegema muudatusi, et oi, see on ikka natuke teissari, ma vahetan selle ringi. Originaalis peab siin kolmekordse mulineega tikkima, ma siis tikkin ka kolmekordsega, mitte nii nagu hiinlased on kirjutanud, et kahekordsega. Ja võt, minu mõistes see on nagu aus võrdlus. Et võrdleme siis tõesti originaali järgi ja siis Hiina koopia, nii nagu ta on Hiinast tulnud. Sellise asja ma siis kavatsen valmis tikkida. Ja hakkasin ma seda koopiat otsima juba aasta aega tagasi. Ma ei tahtnud võtta ühtegi suurt tööd. Selge oli see, et see peab olema mingi selline tikand, mis mul on nagu originaal olemas. Suuri tööd ma ei tahtnud ette selles vallas võtta. Otsisin väikest. Tegelikult ma otsisin kohe selle CM kassi koopiat, aga ei olnud sellepärast, et see on suhteliselt uus design Dimensionsil. Ja viinlased ei jõudnud seda veel ära varastada. Räägime asjadest nii nagu nad on, eks ole. Siis nüüd umbes kuu aega tagasi, midagi ma sealt jälle otsisin Hiinast, vist lastele mingid odavaid tikkimis, mitte komplekte, vaid sellised mänguasju, mida saab tikkida. Ja võt, sattusin selle kassi peale ja ostsin selle ära. Ja nüüd ma kavatsen teha sellest Hiina variandi välja tikkida. Ja mis mu eesmärk on? Mu eesmärk on see, et kõigepealt ise endale selgeks teha, et kas on mõtet Hiina neid analoogi osta. Ja teiseks muidugi ka võibolla vaatajaid huvitab see, et mis see tulemus on. Ja teen ma siis nii, et ma võrdlen kõigepealt neid pakendeid, ma võrdlen mulineesid, ma võrdlen skeeme, võrdlen värve ja siis kui töö on valmis, siis ma võrdlen tulemust. Ja ma katsun olla nagu selles mõttes hästi erapooletu, et ma katsun mitte öelda, kas tasub osta või mitte, et ma tahan seda, et iga üks teeb selle järelduse ise endale. Nüüd, mis nendest Hiina koopiate ostmisest kui rääkida, siis ma ei saa ütelda, et tikkijad jagunevad siin kaheks, ma ütleks, et tikkijad jagunevad siin väga paljudeks eri gruppideks. Et on neid, kes Hiina koopiad mitte kunagi ei osta, sellepärast, et nad ütlevad, et minu jaoks on parim ainult originaal, seal on kõik ideaalselt välja töötatud, Hiina koopia ei saa mitte kunagi sellele ligi lähedaseltki järele. Või see on põhimõttekindlad inimesed, kes ostavadki ainult originaali, mitte järel tehtud kaupa. Siis on selliseid, kes ainult Hiina komplekte ostavad, et kõigepealt nad on tunduvalt odavamad. Teiseks on seal valikus tavaliselt väikse koetihedusega kanvaad, see tähendab koetihedusega näiteks 11 või isegi 10. Kellel on kehvem silma nägemine, see saab suurepäraselt selle peal tikkimisega hakkama. Siis on variantid seal, et on kanvaale tikkimise trükitud muster, mis mõnda ajab rohkem segadusse, mõni ütleb, et tal on niimoodi kergem tikkida. Ei maksa arvata, et AliExpress on mingisugune tehas või üks pood. Et ma tihti peale nagu olen oma sõprad hulgas kunnud, et AliExpressist ossin, et sellest poest ossin, et see ei ole pood. Et vaadake, et see on keskkond, ostukeskkond, platform, kus müüvad miljonid
tehased ja kauplused oma toodangut. Ja kui sa ostad ühes kohas, siis see ei tähenda seda, et teises poes seal samaväärne kaup on. Ja nii võib sealt saada täiesti erineva tasemega neid tikandeid. On siis sellised variandid, et ei ole mitte nii-öelda võetud see originaal endale ja selle pealt niimoodi kopeeritud, vaid on võetud see originaal pilt ja tehases on seal Hiina tehases välja töötatud oma skeem. Ja tavaliselt, et ega see odavus tuleb ka millegi arvelt, eks ole. Ja see tuleb selle arvelt, et seda skeemi ei ole siis läbi töötatud. See tähendab, et kui Dimensionsilt näiteks, seal on pool ristpisted, seal on kolmekordse mulineelõng, aga seal on, eks ole, segud, ehk blendid mitmetest variantidest, mingisugused backstitchid ja edasi, siis see kõik jäetakse ära ja terve töö tikitakse kahekordse või siis 11 numbri kanva peale kolmekordse mulineelõngaga. Värve võib olla seal vähem, eks ole, selle võrra, kui originaalis ja noh, nii edasi, sellised muudatused. Siis on olemas tehased, näiteks on Amishop, kes toodavad natukene keerulisemalt. See tähendab seda, et nende skeemid on rohkem läbi töötatud juba või on päris võetud originaal ja tehtud koopia sellest. No nad ikkagi natuke muudavad seda. Et ei saa öelda, et nad päris originaali võtavad. Vähemalt mingid sümbolid ja asjad. Eks mingid autoriõigused kehtivad ka seal. Ja sellega on siis ka niimoodi, et mida odavam, seda uvitav oma tulemuse sa võid saada. On päris pusasse läinud siin. Ma olen ka igasuguseid töid näinud. Ma olen näinud siis sellised, kus vabandage väga, aga see koopia on nii halva kvaliteediga, et no mina juba annaks elu sees endale kuskile ruumi üles sellist tööd. Ei padjana, ei pildina, ei mitte millegagi. No ma arvan, et ma jätaksin üldse töö pooleli. Sellist olen näinud valmis tikitud tööd, kus väga kena tulemus oli. Mitte nii kena kui originaal ja mitte originaal, aga väga kena tulemus. Kas ta nii jääbki iga enda otsustada, mis varianti ta siis võtab endale teha? Kas talle piisab sellest, mida pakuvad hiinlased? Või ta tahab saada maksimumi. Selle protsessi, kui ma otsustasin niimoodi, kuna mul kahte ühesugust pilti ei ole vaja ju, et selle teise, mis ma nüüd Hiinast ostsin, sellest ma teen, ma ei tea, kas ma teen padjaksta või noh, mingi sellise tarbeseme. Ma ei ole veel täpselt välja mõelnud. Kahte pilti mul nagu kindlasti tarvis ei ole. Mis ma veel räägin sellest? Rohkem mul ei olegi midagi rääkida sellest. Järgmises videos ma võtan siis lahti ja võrdlen originaali ning AliExpressis tellitud komplekti. Jääge ootele!